Salamo iwa se fulu iwa. O le apopo inga I tangata uma I alatou wifo atu I le atua I lona maunga pa ia. Ua fai e ova matupu. Ia ngā tete nu. O lo tia tie o ia I le vao ke rupi. Ia whaangai e tia le lalolangi. E silisili e ova o isiona. E mawalunga fo io ia I lunga o nu uma. Ia latou vivi I antu I lona suafa e sili ia ma le matautia. E pa ia lava ia. O le malo si fo I o le tupu o lo fia fia ia I le whamasinonga. O oe ua e whatu mawina le ami o tonu. O oe foi ua e whaia le whamasinonga tonu ia Iakopo. Ia o tau whanene e atu ia Iehova lo tātou atua. Ia o tau wifo atu I le mea e tuai o na aao e pa ia lava o ia. O Mose ma Arona I o na whaitaulanga. O Samuelu foi e o vala awatu I lona suafa. Ua latou vala awatu ia Iehova. O na tali maile o ia I ate I latou. Na ia fetala I atu I ate I latou I le ao whani utu. Na latou tausi I ana poloa inga matu la fono. Na ia tu ina atu ai I ate I latou. Iehova e lo mātou atua. O oe lavana e tali atu I ate I latou. O oe lava le atua na e whamangaloina I latou. A ua e tauwi a latou a mionga. I o tau whanene e atu I a Iehova lo tātou atua. I o tau wifo atu foi lo na maunga pa ia. A ua e pa ia lava Iehova lo tātou atua.